Baadiŋolu, alifaalu mennu ye a loŋ ko wolu le be Sarakuloolu la kafu baa to meŋ mu Soporduka ti, bii jumoo karoo tili 23, wolu le futata buuɲaa kono His Excellency President Adama Barrow ma State House. Meŋ niŋ alifaalu ɲiŋ Soporduka ti alifaalu taata ka futa President Barrow ma, wo le minister ti meŋ marata mansakundaariŋolu niŋ diinoo kuwo la, Musa Darame, aniŋ president meŋ be Soporduka ti, Alhaji Mari Dukure, aduŋ aniŋ moo keme jamaa Sarakule alifaalu, mennu taata nuŋ State House. Kumalaa jamaa diyaamuta jee, wolu bee ye President Barrow tentu, ye a jayi a be dookuwo meŋ na. Minister of Tourism and Culture Hamat Bah, a fanaŋ maabeeta wo beŋo to, a kumata jee, ka taa Honorable Dembo By Force Bojang, wolu bee be nuŋ wo beŋo to, aduŋ kumata. Aduŋ President Barrow naata kuma jaŋ fo jee, biriŋ a be kuma la, a ye kuma jamfariŋ baa, a ye wo le fo jee. Aduŋ a ye kacaata fanaŋ, ate kuluuta ɲaameŋ Sarakuloolu kono, fo m be bii tiloo meŋ to, a ye wo kuwolu kacaa jee. Bari wo beŋo to fanaŋ, meŋ ye beŋo daayele, wo le mu lawyer Sheriff Tambedou ti. Alifaa baalu maabeeta, Alhaji Baharu Wage ɲolu, ka taa Abubakar Sinera ɲolu, aniŋ moo baa koteŋolu mennu be Soporduka ti, wolu bee maabeeta nuŋ jee. Alifa Karagalu taata ɲe jee, bari niŋ Ala kiitita a la, teneŋ luŋ ali be a kibaari koo soto la, m be a kibaaroo kono fanundi ali ye, Sarakuloolu niŋ President Barrow ye meŋ kacaa State House bii jumoo luŋ la. Hani bii kibaaroolu to, bii karoo tili 23, Senegambia Beach Hotel, Kololi, African Rising for Justice, Peace and Dignity ye a kafoo londi. Aduŋ Vice President Ousainou Darboe, wo le maabeeta jee nuŋ. Aduŋ meŋ ye a kuwo ɲaatonkayaa, wo le mu Buba Kante, aniŋ ate le mu ambassador bona fide, aniŋ ate le mu i la ambassador ti, aniŋ ambassador meŋ bota Kenya, i ka a fo a ye Boniface Mwangi, meŋ bota Kenya, aniŋ Afrikanoolu la alifaalu, aniŋ kumalaa koteŋolu diyaamuta jee. Afrika meŋ be wuli kaŋ puru ka tooɲaa niŋ kayiroo niŋ buuɲaa dii Afrika la. Itolu mu civil society kafoolu le ti. Kafoolu meŋ ye a loŋ ko jamaa kafoolu le mu, aniŋ lonnaalu la kafoo le mu, fondinkeelu la kafoo le, aniŋ musoolu la kafoolu le mu, ka taa diina ɲaatonkoolu, aniŋ artistoolu, aniŋ moo koteŋolu. A be kuma la beŋo daayeloo to, a be kuma la tumoo meŋ na, Buba Kan, ate le mu coordinator ti, a ye a yitandi daliiloo meŋ ye a saabu i ye ɲiŋ beŋo wulindi. A ko niŋ i ye a jiibee, niŋ duniyaa hadamadiŋolu hapoo jiibee, 157, i be dinkiraa le to daameŋ ye a loŋ ko i be politikoo detoolu le kono jee. A tententa ka a yitandi ko wo ɲaato, wo le ye a tinna i ye ɲiŋ kafoo londi. Mister Yaba, meŋ ye a loŋ kafudiŋo le mu, meŋ be Africa Rising, ate fanaŋ naata a yitandi i ɲanta kuwolu meŋ ke la, ka sooneyandiri ke wo kuwolu la, a fanaŋ ye tanturoo dii i bee la, mennu maabeeta. A ko de faŋ, a ye jayi African Rising be looriŋ daameŋ. A ye a yitandi ko de saate bankoo diŋolu, aniŋ mennu bee ye a loŋ ko i lafita yiriwaa kuwo la, ɲiŋ mu sila le ti meŋ ye a loŋ ko banku wo banku, niŋ i dunta, a si ke sila ti meŋ ye a loŋ ko i si ɲaatotaa soto. Aduŋ i kumata kuu jamaa la, i si hadamadiŋolu maakoyi noo ɲaameŋ, surtout ɲiŋ internet bundaa. A ye kiloo ke Gambiyankoolu la ko i ye dookuwo ke i niŋ mansakundaa, ka a je ko yiriwaa kuwolu meŋ be ke la, bankudiŋ bee ye a simfaaɲaa taa jee. Miss Lala Toure, ate mu fondinke activistolu ti meŋ ka kankulaaroo ke fondinkewolu la kuwo la, puru i si i daa bula politikoo to. A wosiita baake musoolu niŋ fondinkeelu. A ko i ye semboo soto, wolu le ye semboo soto banku wo banku kaŋ. Boniface Mwangi, ate mu nataalilaa le ti, meŋ ka nataaloolu taa, a fanaŋ ka yitandiri ke fitinoo kuwolu meŋ keta nuŋ, i seedeyaata meŋ la Kenya bankoo kaŋ. Aduŋ a ka wo fintindi nataaloolu la, aniŋ sila jamaa ɲaama, puru ɲiŋ kamma la ko hadamadiŋolu la ɲantoo kuwolu ka karandi, ka moolu karandi a la Afrika kono. A yitandi ko de a be jaŋ puru ka a la faasaaroo yitandi fondinkeelaa la Gambia. Aniŋ fanaŋ, tumoo meŋ na a ye a la kumoo ke, ate la kumoo koolaa, Muhammad Lamin Khan, human rights activist le mu, wo wosiita baake, ko African Rising, i ye a londi nuŋ 2016 ne, sanji 2 koomanto. Bari i ye a je ko a kummaayaata baake le, aduŋ a ɲanta le suula kuwo meŋ be laariŋ Afrikaŋolu kamma, daala, puru ka a je ko Afrikaŋolu fanaŋ, i si murumuru noo Afrika ɲaameŋ, bataa kana soto. A jomboroo, i ye a ke nuŋ banku 15 aniŋ banku luulu le to foloo, moo finduu bankoolu kaŋ, aduŋ Afrikanoolu meŋ be bantu la bankoolu kaŋ, wolu fanaŋ ye a kafoo muta baake. A be kuma la tumoo meŋ na, Vice President Ousainou Darboe, a ko a keta sewota baake, aduŋ a laata ɲiŋ na ko moolu ye kata kuwolu meŋ ke, puru ka a je ko ka dictatorship bayi wala mara kuŋ kiliŋ maraloo ka a bayi bankoo kaŋ, a ko wo moolu ye wo keloo meŋ ke, a ko a maŋ ke kenseŋ ti. A ko faŋ, ate faŋ ɲaafaata kumakaŋo la meŋ Lala Touray ye a fo, a ko a la kumakaŋo to, mansakundaa politikoo kono, waati wo waati, i ka batoŋo dii ɲoo la le, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na joloŋ na. A ko ŋaniyoolu niŋ miira kuwolu meŋ ye a loŋ ko aniŋ jeeri kuwolu meŋ be bankoo daa la, a ko wo le mu fondinkeelu ti. A ye bee yaamari fondinkeelu, a ko i bee ye loo la, i ye jeeɲaa kiliŋ je, ko Lala ye a je ɲaameŋ, puru ka a je ko i ye kuwolu meŋ hame, i si wolu taamandi bankoo la yiriwaa kuwo to. Wo koolaa le i naata jombo, ɲiŋ kafoo jombo, i be kafoo meŋ ye a toolaa, i ko a ye Africa Rising for Justice and Peace. Niŋ wo bota jee, UDP New York chapter chairmanoo le koto i la ɲaatonkoo meŋ mu Njundu Sanneh ti, Secretary General Sainey Jarjue, aniŋ i la UDP jatabaa musoolu mennu be New York, wolu le ko i be musoolu la wing, i be wo beŋo le ke la December karoo tili 2, New York. Mennu ye a kuwo dadaa, wo le mu UDP musu jatoolu ti, mennu be New York, i ye a fo doo le Yassin Jammeh, doo Ɲimma Samura, doo Mama Marong, Aja Mariama Haidara, Basi Fati, Kankun Fati, aniŋ Jeneba Mas. Jeneba Mas be kiloo ke la bee la mennu be America, surtout mennu be New York, bee finta a ɲaama, i ye seedeyaa ɲiŋ beŋ kummaa la. Jeneba naata kiloo ke fanaŋ, ka a naata audio fanaŋ fintindi, daameŋ ye a loŋ ko a kumata Vice President na katakuwo la a ye meŋ ke ɲiŋ sanji 22, biriŋ marali jawoo be ɲiŋ bankoo kunna, wo le mu dictatorship ti. Surtout, a ye sunoo fanaŋ yitandi fanaŋ, aniŋ fanaŋ kibaaroolu dii, mennu ye a loŋ ko a ka kibaaroolu soto, mennu ye a loŋ ko, a ye kibaaroolu fanaŋ dii, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Solo Sandeng na saayaa kuwo ti. Ate ko Ousainou Darboe de, a ko a niŋ kibaari safeelaalu ye kacaa meŋ soto, a naata a yitandi ko Gambia be a jusukuŋ ne to. Jeneba Mas, a naata kiloo ke koteke Gambiyankoo bee la, surtout mennu ye a loŋ ko a ko UDP la palaasoolu be meŋ bulu, ko i si a loŋ ko de, UDP, ate wo palaasoo ye a dii i la le, puru i si i la dookuwo ke. Jeneba ye kiloo ke UDP musoolu bee la mennu be New York, a ko i si ɲiŋ beŋ muta i taa ti. A ko a ɲoŋ beŋ baa te soto la New York, December karoo tili 2, Jeneba ye a yitandi. Jeneba naata a yitandi fanaŋ ko de, a ko i be a je la ko 2021, inshallah, a ko i be UDP mansakundaa londi la. Hani bii ŋa taa kibaaroolu to, meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ ID card la. Gambia Immigration Department, GID, kunuŋ i niŋ kibaari safeelaalu ye beŋ soto, ka i danku kiliroolu la aniŋ kumakaŋolu mennu ye a loŋ ko i maŋ ke tooɲaa ti, aniŋ faniyaa kumoolu meŋ i ka a laa i kaŋ, meŋ be dendiŋ ɲiŋ ID card meŋ ye a soto bankoo diŋolu kisi suutee kayitoo meŋ na. Sidi Touré, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Director General kutoo ti Gambia Immigration Department, a yitandi faŋ ko de, ɲiŋ new biometric ID card, a dinaroo be taa kaŋ ne, aduŋ faŋ m be temboo meŋ to a taata fo wuli 9, 602, i ye wo le dii moolu la, Banjul aniŋ Kanifing Municipality, moo 49, i ye wolu le balaa la, ko i ye wolu bali le, wolu maŋ jari ka a soto. A yitandi fanaŋ ko Director General Touré, a ko ɲiŋ new biometric ID card, a contract o, a be looriŋ meŋ kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti i be a londi la, ka a taamandi aniŋ ka a sawundi. Wo koto meŋ ti, waati le soto la, waatoo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ project faŋ, a bee bi taa mansakundaa buloo to. A ko de, ŋa a kalamuta fanaŋ ko, moolu ye niisula doolu fo a kuwo to la ka ke ɲaameŋ. Bari ŋa siloolu taa le ka a je ko, Gambia diŋolu la tara fambuloo, aniŋ i la suturoo, ŋa wo sabatindi. Aduŋ n lafita a je la fanaŋ ko, moo, a jarita, a ɲanta ɲaa wo ɲaa ɲaama, puru ka ɲiŋ ID card dii n na ofisaalu wo le mu n na dookuulaalu ti, i be a kalama, ka a je ko, Gambian diŋolu la interest, wo le mu Gambiyankoolu, i la interest mu meŋ ti, i la suuloo mu meŋ ti, wo ye tankandi ɲiŋ kuwo kono, Director General Immigration Sidi Touré ye a fo. A ye a yitandi faŋ ko de, kantaroo ɲiŋ ID card kutoo meŋ fintita teŋ, mandaroolu meŋ be a bala, taamanseeroolu meŋ be a bala, wo ID card kutoo kono. A ko wolu mu ɲiŋ ne mu siiɲaa foloo ti, wolu be soto la. Aduŋ i ye siloolu taamandi le meŋ be a je la ko, ɲiŋ ID card, moo te a tapalee noo la, moo te a ke noo la ɲaa wo ɲaa ɲaama. Aduŋ i be a je la ko, bona fide Gambians, wo le mu Gambia diŋolu tooɲaa, wolu le be ɲiŋ ID card soto la. A ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, ŋa a kalamuta nuŋ ko de, ID card meŋ bi jaŋ nuŋ, meŋ ye a loŋ ko Gambia Immigration Department ye a dii, i ko ŋa wo kalamuta le ko, wolu doolu taata fall into wrong hands, wo le mu buloolu meŋ maŋ ɲaŋ na n na ID card soto la, ŋa a kalamuta ko wolu ye n na ɲiŋ ID card kotoo meŋ bota teŋ, m be meŋ buruka kaŋ, ŋa a kalamuta ko doolu ye wo soto le. A maŋ lafi wo ye ke, wo ye sayiŋ kaŋ koteke, wo mistake-oo meŋ ye immigration soto foloo to, maŋ lafi wo ye ke ɲiŋ ID card kutoo to, Sedi Touré ye a fo, new director general meŋ be immigration department. A ye a yitandi ko de ID card, a ko Gambiyankoolu le taa mu, aduŋ Gambiyankoolu doroŋ ne taa mu ɲiŋ ID card ti. A ye a yitandi faŋ ko de director general Touré, a ko de, tuumiroo meŋ ka a fo, ka Gambiyankoolu doolu diŋolu bala ɲiŋ ID card la le. A ko tooɲaa te a kuwo kono de. A ko filindiri kumoo doroŋ ne mu wo ti. A ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, immigration department, luwaalu le be i dandaŋ kaŋ i la dookuwo kono. Meŋ seneyaata baake meŋ safee, aduŋ wo ye kanindiroo ke meŋ na, wo ye kanindiroo le ke, niŋ i be Gambian ID card soto la, i ɲanta sartoolu meŋ timmandi la. A ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, tumoo meŋ na, niŋ hani a tara ite maarii meŋ be ID card ɲiniŋ na, i ye kayitoolu bee naati i ɲaatiliŋo la. Bari, niŋ i maŋ naa profiling answers, i be ɲininkaaroolu meŋ ke la i la, niŋ i la wo ɲininkaaroolu i maŋ naa jaabiri soobee ki jee, aniŋ jaabiri tooɲaa ki jee, a ko pour approving officers ye, mennu ye a loŋ ko wolu le ɲanta soŋ na i la Gambia diŋyaa la, i ye i la ID card dii i la. A ko i te ID card dii la i la, niŋ a tara i ye i ɲininkaa meŋ na, i maŋ wolu jaabi noo kumakaŋ kono. A ko m be a je la fanaŋ ko, Sidi Touré, meŋ mu Director General, Gambia Immigration Department, a ko m be a je la ko, ŋa n na dookuwo ke, ŋa a taamandi aduŋ ŋa a sabatindi fanaŋ, taaransiloolu meŋ, aniŋ sartoolu meŋ ye i landi, aniŋ yaamaroolu meŋ be ɲiŋ ID card dii kuwo to, m be a je la ko ŋa wolu sabatindi bankoo kaŋ. A ye ɲiŋ yitandi ko de, there will be no compromise. Sikansikawo te ke la jee, yebeyebe te ke la a kuwo kono. Aduŋ moolu mennu ye a loŋ ko i lafita n na ID card, i lafita pour ka n na ID card soto, tapaleyaa niŋ jenkoo kono. A ko i si a loŋ ko i si paree ke, i si a loŋ ko luwaa be jee le, luwaa meŋ be a kunnatoo la. I si paree niŋ luwaa be duŋ na ɲoo la le. A ye wo dandalaaloo dii. A ko de, ŋa a dati le ka marali siloolu dundi n faŋolu dammaŋolu kono. Aduŋ aniŋ ofisaalu, moo wo moo fanaŋ lafita ID card la, pour ɲanta i ye yaamaroo soto, mbaa approval soto, wo le mu soŋo ye soto santo, mennu be santo fo i ye soŋ ite faŋ la ID card soto la, hani mennu be dookuwo le kono, ate Director General, Immigration Department, Sidi Touré ye a seneyandi. Hani bii, ali be lamoyi kaŋ talaŋ 3 kibaaroolu la, meŋ ye a loŋ ko a be bo kaŋ naŋ Star FM radio to. Ɲaatonkoo meŋ be American Embassy Gambia jaŋ, le chargé d'affaires, meŋ mu Seli Siva ti. A ko de, a be a la baadiŋyaa aniŋ ɲoomutoo, a be a diinondi kaŋ baake i niŋ Gambia bankoo teema le. Aduŋ Amerika la deemaaroo aniŋ programoolu Gambia kono, a ko a lafaata siiɲaa 10 ɲoŋ na. A ko n si ɲiŋ fo ali ye ko, n si taamaseere kiliŋ dii ali la kafuɲooyaa la bambaŋ. M be a jii kaŋ meŋ taata fo dollar miliyoŋ 1 ka a dii jamaa kafoolu la. Ɲiŋ kamma la ka maakoyiroo ke dookuwo meŋ ye a loŋ ko Truth, Reconciliation, Reparation Commission ye, commission meŋ londi ka moolu la tooɲaa dii i la, aniŋ ka moolu sayindi ɲoo kaŋ. Aduŋ fanaŋ ko m be a konoo fanundi la, pour programme meŋ si moolu karandi, aniŋ fanaŋ ka ɲoo so hakkiloo la. A be kuma la hani bii, kacaa to aniŋ Standard newspaper ye meŋ soto, araba luŋ, Mrs Siva meŋ ye a loŋ ko ate le mu acting ambassador ti, a ko meŋ taata fo Gambia diŋolu moo 16, i ye wolu le murundi naŋ America la immigration aniŋ custom luwaalu koto, ko mennu be Department of Homeland Security. A yitandi wo moo kuŋ kiliŋolu mennu ye i sayindi, wo sonta meŋ na, i la taroo America kono niŋ ko mu, wo kayitoo te i bulu. Aduŋ a fanaŋ ye doolu, a ko i ye immigration luwaalu le ti soosoo, mbaa i ye wolu le tiɲaa, mbaa i ye America luwaalu le tiɲaa. Aduŋ i ye a je ko, woto i maŋ ɲaŋ na tara la America fo i ye i murundi. I ye a ɲininkaa, Gambia diŋ jolu le be America, meŋ ye a loŋ ko i lafita wolu le deport la ka naa Banjul, Siba ye a yitandi. A ko niŋ i fatata le, i te wo kontoo dii noo la. Bari a hapoo be dendiŋ kuwolu le la mennu ye a loŋ ko, a ko wo kibaaroo, a te wo fo noo la saayiŋ teŋ. A ko bari n te diyaamu noo la wo kuwolu la, bari wolu mu i fansuŋ kuwolu le ti. Hani bii Mohamed Papa Touré fanaŋ meŋ ye a loŋ ate le tomboŋ ka ke regional campaign manager ti, UDP Upper River Region, a yitandi ko, moo te ɲiŋ partiyo ke noo la, UDP ke noo la parti fula ti. A ko i ye a ke ɲaa wo ɲaa ɲaama. A ko parti le meŋ te tiɲaa noo la. A be kuma kaŋ tumoo meŋ na i ye a tomboŋ kuta ke i la regional congress to, ate Papa Touré. A ko doolu ka meŋ miira nuŋ, a yitandi ko wolu ka a fo UDP be fara la le. A ko hani, a ko wo te ke noo la. Aduŋ a yitandi faŋ ko de, niŋ meŋ lafita wo ke la fanaŋ, a ko i te succeed la de. A ko bari a loota le, a bambanta moo fula siŋ la le fo a pareeta, aduŋ a te tiɲaa noo la. A ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, UDP ye itolu faŋolu niŋ ko mu, a semboo wara baata le. Aduŋ moo jamaa lafita puru a ye tara kuu to jee, kuntunkayaa jee. A ko wo daliiloo doroŋ ne mu. A ko bari kuu wo kuu niŋ a warata doroŋ, a ko fo diyaamoo si siyaa, moolu si ɲoo saba kuwolu la jee. A ko wo mu wo doroŋ ne ti. Bari a sayiŋ ka ko UDP, i lafita a je la le ko ANC partiyo be South Africa ɲaameŋ, i lafita a ye ke wo partiyo ti Gambia jaŋ. A ko diyaamoo be siyaa la le de. A ko bari ate le mu parti baa ti bii bankoo kaŋ, aduŋ ate le mu parti baa ti bii saama aniŋ sinindiŋ. A ye daanoo ke UDP militaŋolu la, aniŋ activistolu, a ko i ye a tu jee ka ɲoo kajafi social media, kumalu la mennu ye a loŋ ko a maŋ ke kuma barakamaalu ti. A ko i ye soŋ, niŋ i ye meŋ tomboŋ i ye a ke ɲaatonkoo ti, bee ye soŋ a la. A ko a ye kiloo ke fanaŋ, a ko niŋ meŋ fanaŋ foota congressoo to, palaasoo la, wo kana tinna i ye kuma fo, mbaa i ye kuu ke, i si a taa niŋ dankeneyaa la fanaŋ. Baadiŋolu, n si naa taa Commissions of Inquiry, meŋ ye a loŋ ko i la lawyer baa Counsel Bensouda, a kumata Janneh Commission ɲaatiliŋo la. Lawyer Amie Bensouda, ate le mu lawyer ɲaatonkoo ti Janneh Commission to, i ye meŋ londi aramisa luŋ November karoo tili 22, a kumata jee aramisa luŋ November karoo tili 22. A diyaamuta commission ɲaatiliŋo la kuwolu meŋ ye a loŋ ko i ye i wulindi i la siyolu kono biriŋ i be commission ke nuŋ. Commission meŋ jamaa ka a fo a ye Janneh Commission, i ye a londi, President Adama Barrow le ye a londi, ka kisikisiroo ke naafuloolu kuwolu meŋ ate ex-president Yaya AJJ Jammeh, a buloo dunta kuwolu meŋ kono jaŋ, bari ɲiŋ tembeŋ a be exile, Guinée Équatoriale, ate Yaya Jammeh faŋ, aniŋ ka kuwo fanaŋ kisikisi, aniŋ a la sutiyande moolu, i buloo dunta kuwolu meŋ kono bankoo naafuloo to. A be kuma kaŋ, ate ɲiŋ senior lawyer, a ko seedeyaa kuwolu meŋ laata Janneh Commission ɲaatiliŋo, wo ye a yitandi ko i ye lansinoo dii le nuŋ, meŋ ye a loŋ ko i ye a dii Gambia jaŋ, pour que neema feŋolu siŋ jaŋ. A yitandi faŋ ko de, lansin foloo i ye wo dii nuŋ Kanaji Mining Company la. Bari i naata wo buruka, ex-president Yaya Jammeh naata wo buruka, a ye wo kuntu. A ko ex-president Yahya Jammeh, a ye ŋaniyoo soto, a ye hammoo soto fanaŋ, ka a loŋ kodoo jolu le ka soto, Kanaji company ka meŋ soto. A ko wo le ye a saabu, a ye wo la lansinoo buruka, a yitandi. A ye yitandi fanaŋ ko Mohamed Bazi, wo fanaŋ ye interest soto, ka a je ko ex-president, a ye wo Kanaji lansinoo buruka, a ye lansinoo buuta wo Kanaji company la. A ko seedoo kuwolu ye meŋ seedeyaata, wo ye ɲiŋ yitandi ko Mohamed Bazi, a be lafiriŋ ka a je ko i Kanaji lansin, a ye wo buruka, a keta saaboo fanaŋ ti, pour former president Yahya Jammeh, bari a wo la interest o kaŋ, a dunta wo, a daa duŋ wo koto, pour ka wo kuwo taamandi. Counsel Bensouda ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, ko seedoolu meŋ seneyaata Janneh Commission ɲaatiliŋ na, wo be dendiŋ kumakaŋolu meŋ ye a loŋ ko a fintita, a de niŋ i ye i balansi, i be soŋ na ko wolu le mu tooɲaa ti. A yitandi faŋ ko i di, a ko a mununta faŋ ko, a maŋ daŋ Mohamed Bazi la londoo la, ko de kontarakoo be sotoriŋ Gambia Mansakundaa niŋ Kanaji teema. A ye ɲiŋ yitandi ko Gambia Mansakundaa naata kasaara baa soto, ba tumoo meŋ na, i ye wo kuntu, wo lansinoo kuntu, lansinoo meŋ ye a dii Kanaji la. A ye ɲiŋ yitandi wo fanaŋ taata kuwo kono fanta, a daa kodoo fanaŋ siyaata baake, kodoo meŋ ye a loŋ ko i naata Gambia Mansakundaa alamaani meŋ na, meŋ ye a loŋ ko kiitiilaalu le wo kuwo ke nuŋ. A naata seedeyaa ka a yitandi ko tiɲaaroo meŋ ye a loŋ ko, aniŋ kasaaroo meŋ ye a loŋ ko, Gambia Mansakundaa ye a soto, wo kodoo taata fo dollar 900,000, dollar 9,000, dollar 363,000. Meŋ ye a loŋ ko wo juloo tute niŋ Kanaji te, wo le juloo laata i kaŋ Kanaji la karoo la. Aniŋ dollar miliyoŋ 2, depansoo meŋ ye a loŋ ko, kiitiyo depansoo aniŋ a ɲoŋ koteŋolu. A yitandi ko ex-president Yahya Jammeh, a maŋ naa wo kontarakoo sartoolu buuɲaa meŋ horoma, a ye a kuntu kuntu laa la kontarakoo meŋ be niŋ Kanaji teema. A ko biriŋ kiitiyolaalu ye i la panel, arbitration panel, biriŋ wolu ye i la kiitiyo taa, a ye a jiibee, wolu ye i la niisuloo yitandi. A ko fanaŋ, a ko wo fanaŋ taata ɲaamiŋ, wo paneloo naata a tara jee ko, Gamico company, meŋ ye a loŋ ko Mohamed Bazi le taa mu, a mu niitiyo le ti jee, wo le naata naa ka wo jooraŋolu bee taa, jooraŋolu meŋ ye a loŋ ko Kanaji company le taa mu. A daa a maŋ taa kiiti siloo la, luwaa maŋ a dii a la, aduŋ luwaa maŋ a kuwo dii a la fanaŋ. A yitandi faŋ Janneh Commission, a yitandi Janneh Commission la de, Janneh Commission naata taa wo mining area le, aduŋ i ye a je ko tiɲaaroo meŋ ye a loŋ ko a keta wo maafaŋo la, a wara baata le. A ko, sika wo sika ti jee, kasaaroo meŋ ye a loŋ, aniŋ tiɲaaroo meŋ ye a ke wo dinkiraa la, wo le saabuta faŋ, biriŋ wo saaboo keta, i ye ɲiŋ neema feŋ sindiroo meŋ ke jee duŋ, Amie Bensouda ye a koyindi. Hani bii, APAM la kuwo la, meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ mu kompinoo le ti meŋ ka sindiroo ke, Bensouda ye a yitandi ko ex-president Yahya Jammeh, a ye siɲeeroo ke lansinoo la ka a dii APAM la, ka lansin dii i la, meŋ mu mining license ti. A ko APAM, a maŋ register ɲiŋ banku, a maŋ register, i maŋ a safee, a daa a maŋ tara registering pour ka business wo business ke ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko APAM wo baŋ be dookuwo ke kaŋ ne illegally, a be a ke kaŋ luwaa meŋ ye a loŋ ko luwaa maŋ a dii a la, a daa a maŋ semboo dii a la, pour ka wo dookuwo ke jaŋ, niŋ ko mu a be illegal activity la ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ mu APAM kompinoo ti. Hani bii ɲiŋ lawyer lonnaa baa, meŋ mu learned senior lawyer ti, a be yaamaroo ke la tumoo meŋ na commission la, a ko i si jiibeeri ke baake dealings meŋ ye a loŋ ko a keta Guaranty Trust Bank aniŋ First International Bank, meŋ ye a loŋ ko i ye dollar accountoo yele jee, aniŋ dollars accountoo meŋ ye a loŋ ko APAM le wolu yele jee. A ko APAM kompinoo ye dollar aniŋ dalasi accountoolu soto Guaranty Trust Bank aniŋ FIB Bank. APAM, a ko i maŋ, ɲiŋ bank ɲolu, i maŋ kayita wo kayita naati, meŋ mu Memorandum of Association, wo le mu kafoo loota ɲaadii le. A ko a taata fo sanji 2, Guaranty Trust Bank, i sonta APAM ye a fansuŋ accountoo yele i jee. A ko ɲiŋ mu sarti le ti, sartoo meŋ ye a loŋ ko a be looriŋ kompini wo kompini, pour ka i la kayitoolu samba, hani a tara i maŋ a londi foloo, meŋ ye a loŋ ko, a ko i ɲanta le i ye i la kayitoolu dii banki la. A ko duŋ wo maŋ ke, bayiri niŋ a tara a maŋ incorporate, muŋ niŋ ko mu sartoolu maŋ a landi banki la luwaa to. A ko wo mu kuu le ti fo i ɲanta i la kayitoolu yitandi la le. A ko hani bii, lawyer baa, a ko a yitandi ko de ɲiŋ kompinoo, A ɲanta a la kayitoolu bee futandi la le. Kayitoolu meŋ ye a seedeyaa ko kompini looriŋ le mu a ti, janniŋ a be accountoo yele la banku wo banku to ɲiŋ bankoo kaŋ. Bensouda ye a yitandi ko Tony Gatters, ate mu moo le ti meŋ sutiyaata baake, ex-president close associate le mu a ti, ex-president Yaya AJJ Jammeh. Hani bii Kairaba Beach Hotel la kuwo to, a ko meŋ ye a loŋ ko i ye a saŋ Gambia Mansakundaa la, i ye a saŋ Gambia Mansakundaa la kodoolu la, ka bo naŋ Central Bank of the Gambia. Kairaba Hotel i ye a saŋ ka bo naŋ kodoo to, meŋ bota Central Bank of the Gambia, a ye a yitandi. A ko de Baba Jobe, year 2001, a ye yaamaroo dii Central Bank of the Gambia la, ko i si wo kodoo joo West Coast Company Limited. A ko de wo seedeyaata meŋ na, wo company wo, meŋ taamaata wo lemu Baba Jobe ti, aniŋ Lang Conteh. A ye ɲiŋ laa jee ɲiŋ moo fuloo de, i naata wo semboo taa, i ye a sawundi, aniŋ kumuyitaayaa, i naata wo sawundi ka a dii Millennium Company Limited la. Kairaba Beach Hotel, a ye a yitandi faŋ ko de, Millennium Company le taa mu, aniŋ Millennium, meŋ taamaa ti, wo le mu ex-president, wo le mu Yaya Jammeh le taa mu a ti, wo Millennium Company ti. M.A. Karafi, wo ye Kairaba so saŋ, ka Kairaba saŋ Millennium Company le bulu, a ye a yitandi. A ko de, M.A. Karafi, a ye dollar million 10 puru ka Kairaba Hotel saŋ. A ye ɲiŋ laa jee faŋ ko sanji 14, M.A. Karafi be wo hoteloo taamandi kaŋ. Konti wo konti maŋ bo, aduŋ konti wo konti maŋ bo, jumaa le taa mu jee ti. A bayiri tooɲaa tooɲaa, Gambia Mansakundaa le taa mu Kairaba Beach Hotel ti. Bari a niŋ Karafi maŋ konti boo ke noo. A yitandi faŋ ko de, a seedeyaa wo seedeyaa maŋ soto noo, meŋ si ɲiŋ yitandi ko Millennium Company, itolu le ye Kairaba Beach Hotel saŋ i fansuŋ kodoo la. A ko Millennium Company, a tabata tapaleyaa kono aniŋ nakaroo, bari bankoo la mansakundaa, Gambia kodoo le taa, Gambia bankoo la kodoo le taa, meŋ mu m bee la kodoo ti, state fund, i ye wo kodoo le taa, ka Kairaba Beach Hotel saŋ a la, tapaleyaa niŋ nakari baa kono fanaŋ. Wo ɲaama lem fanaŋ, a yitandi ko de, AFPRC mansakundaa ye dollar million 35 sign i niŋ Taiwan, i ye donto kodoo la. A ko i ye wo siɲaroo ke, wo kuntumoo le, i naata minister meŋ ye a loŋ wo le marata naafuloo la, wo tumoo la, Bala Jahumpa, wo le ye a siɲa. A ko wo dollar million 35 kono, dollar million 3, i naata wo joo special account to New York, America bankoo kaŋ. Sindola Safari Lodge hoteloo la kuwo la, Ami Bensouda ye a yitandi ko a ye a loo nuŋ 2002 ka taa 2003. A ko bari, fo janniŋ 2004, Kairaba le be jee Sindola Safari Lodge taamandi kaŋ. Niŋ ali maŋ Sindola Safari Lodge loŋ, wo le mu hoteloo meŋ fele Kanilai. Sindola, a ye a loo, ko melu ye a loo, ko wo le mu, melu ye a loo wo le mu Site Gambia Company. Meŋ ye a loŋ ko melu ye i niyo saŋ jee, wo le mu mansakundaa la kodoo ti, wo le dunta jee. Hani bii Gambridge Oil Company, Counsel Bensouda ye a yitandi, a ye wo fanaŋ kumoo bayi le, ko valid contract maŋ tara i niŋ Gambia mansakundaa teema. A ko kambeŋo meŋ ye a loŋ ko i ye a siiɲaa, Amadou Samba le ye a siiɲaa aniŋ Muhammad Basi, bari Gambia mansakundaa la siiɲaari kiliŋ te wo kayitoo bala, meŋ ye ɲiŋ Gambia Bridge Oil Company londi. A ko mansakundaa, Gambia mansakundaa, a ko a maŋ tara, a maŋ sarta wo sarta tiɲaa, meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ Site Gambia contract la. A ko kambeŋ fanaŋ maŋ tara jee, aduŋ kambeŋ wo kambeŋ maŋ siiɲaa ŋaniyoo to, mansakundaa niŋ wo kompinoo teema. A yitandi faŋ ko de, Gambridge Company, i ɲanta Gambia mansakundaa sayindi la kodoo la le, meŋ bi taa fo dollar 700,000, meŋ ye a loŋ ko i ye a sawundi nuŋ, i ye a bondi nuŋ Central Bank of the Gambia. Bensouda ye yitandi ko de, Guaranty Trust Bank, dalasi million 2, meŋ ye a loŋ ko Social Security and Housing Finance Corporation la kodoo lemu, i ye a dundi kuwo to meŋ ye a loŋ ko wo le taamata Gambridge Oil aniŋ KGI, wo lemu Kanilai Group International teema. A ko commission ɲanta miirali ke la fo Guaranty Trust Bank ɲanta wo kodoo murundi la le baŋ, ka a murundi Social Security and Housing Finance Corporation? Bari board maŋ beŋ a kuwo la ka a fo ko a ɲanta ke la le. Managing director fanaŋ, a maŋ wo semboo soto luwaa to puru ka wo kodi siifaa dii, a ye a tara board maŋ kambeŋ a kuwo la, Social Security. A corporation ye a yitandi ko Social Security, kasaaroo keta meŋ taata fo dalasi miliyoŋ 7, niŋ i ye a jiibee lankaŋo to i ɲanta meŋ soto la jee. NAWEC la karoo la, a yitandi fanaŋ ko de, meŋ taata, kodoo meŋ duŋ, juloo meŋ be NAWEC la, a taata dalasi biliyoŋ 9 aniŋ miliyoŋ 300, wo le juloo be. A ko 75 keme wo keme, wo juloo, wo hani bii, wo juloo be taxpayer la, wo le mu ntolu naamu joolaalu ti, ntolu le be wo kodoo joo la. Hani bii, ate ɲiŋ, a yitandi faŋ ko de, seede jamaa, wolu ye ɲiŋ yitandi ko i ye wo kuwo challenge le, ko NAWEC ex-president, a ye daa bulata baa ka NAWEC la kuwo to le, a la daamandoo to le, aniŋ a la dookuwo to. Hani bii, i naata kuwo deŋ fo talaatoo November karoo tili 27, talantaŋ waatoo, temboo meŋ na counsel, lawyer Amie Bensouda, a be tenteŋ na a la kumakaŋo ti, a be meŋ dii kaŋ Janneh Commission to saayiŋ, itolu ye meŋ je, aniŋ a ye meŋ je ɲiŋ kuwolu to, a la lawyer londoo ye meŋ yitandi. Baadiŋolu, meŋ ye a loŋ ko wo le mu lawyer Amie Bensouda ti, a be kumakaŋo meŋ dii kaŋ, address meŋ dii kaŋ Janneh Commission to, niŋ a la kiiti taa la, m be a bee naati la ali ye ne, n na kibaari koteŋolu to, mennu be bo la naŋ Star FM radio to. Hani bii ali kana ɲina, mennu ye ɲiŋ programoo sponsor, wo le mu ɲiŋ talaŋ saba kibaaroolu, ka bo teneŋ ka taa jumoo, wo le mu Kombo Real Estate, Smart GSM, Gamcel, APS Money International, i ka a fo meŋ Approved Services, Star Security Service Company. Saayiŋ ŋa naa kankulaaroolu to, kankulaaroolu to i ka a fo meŋ ye ko Abdou Sonko Tala Dimmaa la be Jamani, Jaka Sonko Tala Dimmaa Ebo Town, aniŋ Muskeba Damba Tala Dimmaa Bundung, aniŋ Malamin Konte Tala Dimmaa Tallinding, Jiki Konte Tala Dimmaa Churchill's Town, aniŋ Sonko Kunda niŋ Jamme Kunda bee, Ibrahima Baro aniŋ Sidi Fall, wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi la ko Tala i baamaa Aja Damba Jamme, Aja Damba Jamme, a la tili 14 sadaa. I ko i be a ke la teneŋ luŋ, ɲiŋ November karoo tili 26, Abdou Sonko la suwo to, meŋ fele Bundung Borehole, dinkee keebaa, Tala dinkee keebaa le mu wo ti. Ko bee si a kalamuta ko a la Tala baamaa, meŋ mu Aja Damba Jamme ti, a la tili 14 sadaa be ke la teneŋ luŋ, November karoo tili 26, dinkee keebaa la koodaa to Abdou Sonko, meŋ fele Bundung Borehole. I be a kibaaroo sindi la Tala Bakari Jamme la dimbaalu bee ma Bakau, aniŋ Tala Biraŋ Kaŋ la dimbaalu Jamagen, aniŋ Baara Kaŋ la dimbaalu Jamagen, aniŋ Ibu Kaŋ la dimbaalu Jamagen, aniŋ misilime toomaa bee, ka taa Alhaji Ismaila Jamme la dimbaalu mennu be, aniŋ Alhaji Amadu Jamme la dimbaalu, aniŋ baadiŋ toomaa bee mennu be Esau jee. Hani bii kankulaaroo to Smart GSM futata original smartphone-olu J1 ka taa J10, Note 1 ka taa Note 10, S1 ka taa S9. Smart GSM ye Itel-olu soto aniŋ Tecno ka taa Pouvoir, Spark aniŋ Phantom smartphone-olu. Itel SJ ka taa Itel P façon bee, Okin aniŋ Unitel smartphone-olu façon bee, Itel niŋ Tecno niŋ Samsung Simple phone-olu bi jee siifaa bee. Samsung niŋ Seiko tablet-olu bi jee siifaa bee, tablet-olu be dindiŋolu ye meŋ buka simu taa. Aduŋ fanaŋ, ɲiŋ television baalu 19 ka taa 55 inches, full satellite dish, high quality receiver, DVD player-lu, stand fan-alu niŋ ceiling fan-alu. Motoo be i bulu meŋ be la Westfield Jacaranda Brikama Cojo ɲaateŋ, Westfield Cojo bala jee. Smart GSM, kiliyaanoolu meŋ be Brikama, Farato Busumbala, Munjulundiŋ, Yundum ka taa Wellingara, Abuko, ko i la office baa fele Tabokoto, Nice Building duuma, a maŋ ke ko i ye office soto Tabokoto Johnson baa to. Mennu ye a loŋ i la doo fele Tallinding Bantaba, concrete siloo ɲaatiliŋ na, la jaamaŋ baa ɲaatiliŋ siloo la. Aduŋ fanaŋ, la doo fele Serekunda marché siloo kaŋ niŋ i bi taa Ebo Town, 9043420, 7466360, 6609034, 3150257. Smart GSM, ntolu le mu ɲaatonkoo ti mobile waafoo la. Excellent service ka wo le ke i la kiliyaanoolu ye. Hani bii, Star Security Service fanaŋ be ɲiŋ yitandi la ko de, i la dookuwo ye dookuwo soto fondinkeelu ye, mennu ye a loŋ ko i lafita security guard yaa la. Star Security Service, ko i fele, i la dinkiraa fele Kombo Sillah Drive, opposite OJ Street. Aduŋ i si kili noo 945 8462, 203 7664, 343 3251, 996 1122. Aduŋ fondinkewolu, i lafita meŋ na, mennu hamoo soto, i maŋ diina jiibee jee, i maŋ sii jiibee jee, moo wo moo lafita dookuwo la jee, security guard, Star Security si futa i ma, i fele ɲiŋ dinkiraa to. Hani bii, i ka a fo meŋ ye ko Sumakunda Kaabiiloo beŋo, Tumbulu Danfa, advisor niŋ Bintu. Assalamu alaikum, baadiŋolu minnu be Gambia All News, ŋa ali kontoŋ. Wo koolaa n si naa ɲiŋ kibaari diimaa sindi ali la. Kibaaroo miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le bondi ali ye bundaa baa to, i ka a fo daamiŋ ko Coral Inn. Coral Inn Mubarak, wo mu bitik koto le ti miŋ ye a loŋ ko ali ka ɲiŋ booroolu miŋ je, itolu le samba naŋ bankoo kaŋ. Booroolu le minnu ye a loŋ ko i ɲoŋo maŋ siyaa Gambia jaŋ, anduŋ booroolu le fanaŋ minnu ye a loŋ ko Allahu subhanahu wa taala la deemaaroo kaŋ, i ka kuuraŋ jamaa le jaara baloo kono, hani fo i maŋ miŋ faŋo loŋ i baloo ɲiŋ kono. Coral Inn ye jamaalu soto le kabiriŋ ɲaadimoo la karoo la, niŋ i ɲaa katu ɲaa jiyo boŋ na, Coral Inn ka wo duŋ fanaŋ bee jaara le, niŋ a tara fanaŋ konodimi banbaloo le ka i muta, Coral Inn ka wo fanaŋ bee jaara le, niŋ a tara kulu kono dimoo le fanaŋ mu ite la koleyaa koo ti, walla waati wo waati i kuŋo fanaŋ ka tu i dimi la, aniŋ fanaŋ niŋ i ye i laa i ka siiboo jawoolu soto, keelu miŋ ye a loŋ ko fanaŋ i maŋ bambaŋ futuwo la, aniŋ musoolu miŋ ye a loŋ ko dinkuwo keta i koleyaa koo ti, musoolu miŋ duŋ fanaŋ ye a loŋ ko i kuŋolu ka i boyi, aniŋ fanaŋ ka koleyaa koo doolu soto minnu ye a loŋ ko i buka a faham i bala jaatoo kono. N ko saayiŋ ali la wo koleyaa koo ɲiŋ duŋ faŋo bee banta le. Ali be daamiŋ waliŋ na Gambia jaŋ, wo le mu Coral Inn Mubarak. Coral Inn, jamaalu si ɲininkaaroo ke, i la bundaa be muntoo le? Coral Inn la bundaa baa fele ali ye Bitik Yasin, bitik Coral Inn Mubarak. Coral Inn, jamaalu si ɲininkaaroo ke, i la bundaa be muntoo le? Coral Inn la bundaa baa fele miŋ je teŋ, Coral Inn ye bee dedaa niŋ na moofiŋ siloolu la, anduŋ Allahu subhanahu wa taala la barakoo kaŋ, niŋ i ye a dundi kuu wo kuu to, a ka wolu duŋ fanaŋ bee jaara le.